Jisu Khrista zo we n du rei thie rei kemhie ba zo, mu kechachie si tuo zotuo. Jisu Khrista u kelakelieu za nu kenei se di Kepenuopfü rüsuo keler pete kelhou shüya we. Mu online nu rei keze Niepuu rüsuo keba pete rei kelhou shüya. Tsiedo Niepuu die se vor di kezashüketuo, eno Pheluo Pfhelie Kesiezie Mission Board Chairman. Baja kese Eli Kethokhienuo Pienyü, tsali krüta eno Neituselie Liezietsu. Tsiedo Niepuu he keseshüketuo, Associate Pastor Kezhaketuo Belho. Tsie tsali krüta nie bu share tsali nu uko tashütuo. Tsali danu tsali khu 258. Zhapu se bu kesieso di Ukepenuopfü zhapu chülalietuo. Ketholeshü kephrü Eli Neisezonuo Thenuo bu Ketholeshü kewe nu phrüshü. Noli Avie Liezietsu bu Ketholeshü kesau phrüshü. Uko mhatho chükelie la mu chüsakieketuo la kechakechü eno Neisakuzo Khruomo deacon zhapu se bu kesieso di zhapu chülalietuo. Niepuu die cie, a phrüpie uko kezashüketuou liro, Isaia 55, 1 nunu 3, puo tsügei thu kebau liro, Ukepenuopfü ngukemezhie khakeshü. Hare kehoupuorei keterhüu dzü nu vorliecie, mu raka kejüu vor khrüpie tsülie, vorlie raka se mo mu puoma sa mo di, khubedzü mu mithunuo dzü krieliecie. Kiüdi nie niekhrüda kemo puo la, nie raka keza, mu u kelhuo chüliekelho puo la, mhachü kemezhieya ga? A die rünyü menuolie mu mha keviu chülie, mu kecüca keviko nie neilie. Nienie kedi shülie di a ki vorlie, rünyülie, siro nie rheilietuo. A n ze kechachie dietsidiekho puo chütuo. A rüdi kemo kekhrie ketho se David kekhrieu. Haketso. Luk thuthe 1, khusokhu 26 nunu 38 ketso. Puo tsügei tsayieu. Jisu Kepenuo pesikeshü. Süsie khrü sorou khrü Ukepenuopfü thuo dielieu Gabriel ketsepie Galil kijü nu Nazaret ükecü rüna nu shü. Puo ketsepie phusepfü puo, David yiemia Josef ükecü puo ze kerheituo kebapfü ki shü. Rü phuse süpfü za Maria. Puo süpfü ki vor di sie, Hare, thekhrie kepfüpfü, n neiliecie, Niepuu n ze tuote isi. Derei puo die süu sipie puo melou tutu idi sie, süu puotsa kedipuo shi, üsie di si, lelie mo bata. Sitse teigei dielieu sie puo ki, Michie hiecie, Maria, no Kepenuopfü khrie pfü bate mu, no nuonyi pfülie di thepfunuomia puo penuolietuo. Mu puo za se Jisu tholietuo. Puo kezhamia puo chütuo, mu puo se Kerükriethou Nuou di kietuo. Mu Niepuu Ukepenuopfü thuo puo puo David kedibau khapie puo tsütuo. Siro puo kechachie Jakob kiu mho dituo, mu puo kedi puo thela chütalie lho zo. Sitse Maria sie teigei dielieu ki, A sü phusemiapfü puo zoluo, kikidi mha hau chülieta? Sitse teigei dielieu sie puo ki, Kemesa Ruopfüu n gei vortuo, mu Kerükriethou kekuo pie n sü pfülietuo. Süla penuolieketuoyo mesa zo, puo se Ukepenuopfü Nuou ütuo. Siro hare, n seyiemia Elizabeth, mia puo se nuodzüpfüyakezhapfü, puotsa ze nu nuonyi pfükelie cie ha khrü sorou te. Kekreilamonyü Ukepenuopfü la zo we mhapuorei chüliekelho tuo mo. Süki Maria sie, Hare, a sü Niepuu kituopfü ze ru, n kepu kemhie a gei chüliecie, sishü. Süsie teigei dielieu puo kinu tuota. Tsüketso. Keze kenou rhelie di Niepuu ki kekhro chalietuo mu. Hei, tei pesotho geinu hieko peteko khrie, hieko rüguo, hieko khruohi, hieko chü pekuo shüyakezha kekhrie n cükepfü kemesatho kerhei Puo. N pezie we, n za bu zayie mu thetse therhu pfüliecie. No japie n nuonuoko tsükevor, hieko bu teicie puo, 2021 hauha n theja ngulie di, hie nei di, hie mhatho mhachüko chü vor di, a Niepuu, thekhrü thelau ze keseketha, hakoha la n pezie we. Kekhrie kemesatho Niepuu no japie n nuonuoko tsüshükecü, tsiedo kerheiro kesürho kesürhei thejapie n nuonuoko tsüshü di, themia ha thuo ha de puo ler di, n kekhrie phi nu n rüsuotuo, n mengu di vor bakelie peteko la n pezie. No japie n nuonuoko lerkelie peteko mho gei süsü, khruoshü khruohi sashükelieu chüliecie. Kekhrie Puo siro, hieko donu themia kekra kelalie kevo zhü di n kekhrie pfhülie motuo. No süko rei nu chü phrishü di, uko bu n mengukelie, n kekhrie mengu di n cha, n kekhrie pfhü vorkelie, no sikecü theja mu nunyü pie n nuonuoko tsüshü di n nuonuo süko sü bu rei n pfhü vorkelie theja pie tsüshücie. Noe miapuorei kha kemerüwaya kemo Kepenuopfü, noe japie n nuonuoko tsüya mu, n nuonuoko bu n zie pfhü kevor hauha mengu kelho di Niepuu merü ba zokecü süko süla n pezie. Siro tsiedo Niepuu, Hie donu kechükenyü chü di, n kekhrie mengu rei ler di hieko ze kepekroliekemo themia kekra tuote. Süko donu hieko thipfü rei zhü rei, puo chünyü, puo mezhie nyi di, a Niepuu, n kekhruo, n kekuo mengu di, n kehou bu puo la chakeshü mengu keba hieko peteko za nu puo la chashüya we Niepuu. No puo chü pekuoshü puo khruohishü, japie puo tsüshücie, puo thekerüguo kebako rei nu chü kethepfushücie, a Niepuu darumia puo khruohiyakezhako rei, no süko sü bu rei n medo kevi, n theja kevi se di puo khoyashükelie kekhruo pie puo khruocie. A Niepuu, hieko donu themia kekra teicie hau nu u kekhriemia u ze kekhota di, thenu rünu kemo, thenu kulie kemo, a Niepuu sikecü ba. No süko sü rei var krashüyakezha Kepenuopfü ru, no thu kepeluo thejapie, süko sü rei tsüshü, khruoshü khruohishü di uko bu, a Niepuu, kenei tei, no japie hieko kejü, hieko mhodzü ki kezhü, no penuo kijü hanu kevor teisozha süko sü nyituo di, nuonuoko dodzüyakezha hanu ha, no nuonuoko bu rei n kepele nunu, thenu luo lalie, thenu thepfu lakelie, no sikecü kekhruo pie, nuonuo süko sü rei tsüshücie. Kelakelie Puu, noe hieko khrie zokecü, noe japie hieko tsüshüyakezha, n thejako la hieko n za tshe, no tsiedo n phi nu lerkelie khe, mia puopuo kecü, n ruopfüu bu, n nuonuoko chü pekuoshü khruoshü khruohishü di, hieko tsiedo keze di, n za nu, n phi nu ler di, n rüsuo sedekelie hau nunu n ketho kerheiuko, n zapuko, puorhei kekreikecü nu, n nuonuoko rüchü ba mu, n nuonuoko mia puopuo kecü sü phripie, kechachie kemerü nu shülieketuo, a Niepuu mia puo bu rei dodzülie mo di lata hiecie. Derei no mha peteko nu, no kekuo mu chathapie nuonuoko tsüshüya, no japie nuonuoko tsüshüyakezha, n theja hauha bu, tsiedo n ruopfü nu n nuonuoko mia puopuo kecü khruohishü chü pekuoshünu di chaya we. A Niepuu, hieko n phi nu lerkelie ze di, n ketho kerhei die, ruopfü die, süko sü se di, hieko kezashütuo, hieko chü petsoshütuo di, a Niepuu, nuo Helopfelie dodzü vor n phi nu ba. No khruoshü puo khruohishü puo chü pekuoshü di, puo die, ruopfü die kesuo kerüle, süko sü bu zakeshü ki, prukeshü ki, süko sü bu tekijü puo phoukesuo nu cüwa hiecie. Derei süko sü bu tekijü puo phoukevi nu cü di, sü bu sie di, za se di, rüchü sie di, puo si 60, 80, 100 vükelie, no sikecü kekhruo pie, o Niepuu tsiedo n die kezashütuo kethau mho gei rei süshücie. A Niepuu, n pezie we, n thejako la, noe ja sü, kekhruo khashü, n nuonuoko ruopfü theja, ruopfü kekuo hau pie, u kechu chü pfülie di, kerhei cha nu tuotuo di, lerkelie pete mho gei, no kekhruo kekuo theja pie, peteko chü pekuoshü mu khruohishünu di, hieko rhalieketa Niepuu Jisu Khrista za nu, n ki kekhruo theja chashü we. Amen. Mese nu sier Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie. Tsie Mili tsali no dietho silie sorhie ki rünyülietuo. program ngukelie sie nu mepfü ro puo a va la di puo kere nyi za di share tha derei melie la nyü mota Niepuu zapu süsü la share thaliete mu nieko kehou bu nu rei hau nu rünyü puotou mota rei lekemezhülie zhie zü sü therie nu penuo ki chashüya. Puotei kinu cü, kechachie u ze chü, kelakelieu cü, mu puo za sü Jisu, puo thuo puo themia, mhodzü rei rüso chü, a la kemenga di mhidzü pekrü. A kide puo khrie, a kide puo rhu, a teinie kiu pete a la pelhoukeshü, kela rei sashü, Niepuu kekuo puo gei chü ba. Kide rünuo di lhou zo sie a rhalie, khiso teiluo ze nu mekrie meza kemo, Kepenuopfü nuou puo kinyi rüya mo, zocü di a phou kela a tsü. A kide puo khrie, a kide puo rhu, a teinie kiu pete a la pelhoukeshü, kela rei sashü, Niepuu kekuo puo gei chü ba. Chümechie mo di, chüzie chüpfü di, themia nuo rei chüpfü, pesi pengukeshü, sipie a ngulie, Kalvari gei rosuo, no sü kezhau ze a siliete. A kide puo khrie, a kide puo rhu, a teinie kiu pete a la pelhoukeshü, kela rei sashü, Niepuu kekuo puo gei chü ba. Niepuu kekuo puo gei chü ba. Tsie mha kengu mu kepesikecü tei balietuo. Tsiedo chalie chüshükethako liro, thepfuko krotho. mha kengukelieko la uko pete keze sie thalie di ketse tsaliu chülietuo. Nieko pezie ba la lervi. Tsie kepesikecü teiu pie uko kehou nu kethupfü tsüshütuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Zadu do hau nu, u kehou nu kikru kesa se sedelie. Rüde zha 14 nhie, Eno Medoneilie Mechülho mu Neivizonuo Kemesakiya chülie, kenei se unie pesishüya mu unie pezie rei va puo sie thashücie. Unie pezie ba la lervi. Rüde zha 15 nhie, Eno Neisakuo nu di mu Ruopfüvinuo nie Kemesakiya chülie, kenei se unie rei pesishüya mu unie pezie rei sie thashücie. Kha pesa di ba le. Unie pezie ba la lervi. Rüde zha 17 nhie, Eno Teisovise Khromo mu Vineinuo Kemesakiya chülie, kenei se unie rei pesishü mu unie pezie rei va puo sie thashücie. Unie pezie ba la lervi. Kiya la pesikeshü, Eno Jiesevilie Kesiezie mu Keviyielhou unie nuou Rügeishier Kesiezie mu Eno Tsivilie Michio mu Neiba unie nuopfü Eli Khriezohounuo Michio, rüde zha 22 nhie ba 12 ki nko kehouki nunu Kemesakiya chütuoya. U kehou tsüphrü pete bu vor zhapu chüshü mu thehe nu kepekrocie di kikru kitsa nu pete kieshüya, thehe chüketuo thechü liro Rhiepfü Kizu, Late Salhouthie Kitie. Kepesi vorkezhü kemhie di u kehou kekhrie mhatho chüzhüyakezhako pete pie kehou kezhau khro Compassion Ministry zau nunu mhachü votaketuo pepikelie mhie di puo masa mo di kikru kro puo khruohi vorlie. Niepuu zapu nu kekhruohishüyakezhako pete pezie mu vorketuo teiko nu rei nie chüliekeviu nu Niepuu zapu chü la vocie di peteko pesi lashüya. Hau khrü mha kezha pie mia 90 mese ki zapu chülie. Christmas mu teicie kesa nhie khise mu thevatie kecha kehou ba motaketuo pesishüya. Christmas mu teicie kesau za ze kese phre ba süla khise mu thevatie kecha kehou ba motaketuo pesishüya. Indian Red Cross Society kitsa nu nunyü kepu pesikeshü. Ura thepeu tsa kerlie zhü derei u kerüguo la chatha khashü kebako medzi ba morokesuo nunyü kepushü. Siro thenyi tei vorkezhü teiu nu kepechü kepekrokecü kramiemia parzhie, süla kehoupuo bu rei u ki rei menuolie nu chashüya, siro hau medzi di Indian Red Cross Society kitsa nu u tie kedze keyieshü mu pete bu kehou tsikelie sie nieya pie phreliecie di pesishüyawe. Kenei Christmas mu teicie kesa kehouchie se par bate, rüde zha 23 nhie thesie ba 3 ki White Gift Service kehoutuo, Eno Liviphretuonuo Sorhie Chaplain Niepuu die se zhapu chüshütuo, teicie kepra chüyakezha kemhie di hazü mha kengukelieko se Samer nuoko mu ketsa kechieko vaphituo. Rüde zha 24 Christmas Eve, thehesie ba 3 kehou latuo, Eno Khotuo Richa, Associate Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo. Christmas du Kehoutei ba 10, Dr. Rukuvilie Satsü, Pastor, Niepuu die se zhapu chütuo. Siro vorkezhü Niepuu za du Eno Kezhaketuo Belho, Associate Pastor, Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete bu kehouchieu nieya pielie, kehouchie nu u za kebako la rei cha ba, vi mu sürho ba di vor kepekro phrecie di pete kieshüyawe, nieko pezie. Zhapu kenie bu kesie so di Kepenuopfü zhapu chülietuo, zhapu tsali Protegesko ki rünyülie. Süsie tsiedo Niepuu die se vor di kezashüketuo, kepethau Pfeluopfhelie Kesiezie, Mission Board Chairman, ketherü di zhapu tei se lervi. Prodigiesko hajüliro thepfumia rübei a rucie ro, thenumia kro puo sa pie baliete. Derei hasie liro u nuonuoko rei salie di themia kralietuo nhie kecü merü batuo. Hajü zaki puotei sewate uko kehou nu. A dze rübei pushü. Pu tsi molie mu tsiedo rei süko kesako puatuo mo cü puorei. Sizü puorei le zü la petho lashüta mo ki shi zü puo, a thuo le ba. Derei a dze putuo liro kesuo zatieko, a kethachüko, süko sü kra se. Mu puotei haikecü nunu pukecü ba rei mo. Thechü hanu ha Jisu Khrista dze pukecü rübei. Thechü. U kele, u medoko putayakecü chü mo. Süla tsiedo a dze pu motatuo. Mu uko Niepuu kerükratsa rei kesepie ba süla, a puotei se pecaliekevi de, puotei se pecatuo. Samuel kerieu, 16:7 nu. Themiae chazou miau mehoya, derei Jihovae thenou mehoya. Sümhodzü zate thupie bakecüko liro, Ukepenuopfü Samuel rüchü di vo Jese nuonuoko mia puo kedapie Israelmia kedi chüketuo, süteiu nu puo rüchükecü, puo vo Jese nuoko kinu bakecü ki hamhie. Chazou kengu mehota hie, morei puo da kerükrie mehota hie. Kekreilamonyü a puo khawate. Jihovae themia mha kemeho mhie mehoya mo. Themiae chazou miau mehoya, derei Jihova thenou mehoya, sita. Jihova, a puo khawate, i bakecüu liro, David mhodzü vorkecüko. U lhe u lhou vithor, uko cha rükrie. Derei, Ukepenuopfü a tsüko khawate si, sü pu bakecü. U melou ha nguya mo. U melou ho mebe ba zo pu ba mo, derei u thenou pu ba. Puo pfhe rei siya mo, beer lia mo, metha lia mo, thengu lia mo. Derei u melou thenou ha ngu rei rüthor. Mha kekrei ki rei ngu rükuo cü mhie laya. Mu süko sü liro, u mhathoko geinu, u meleko geinu, lakipuo, u dieko nunu rei, u nou hie la pie mia kiewaya. Bahurei puotei kere vorkecü teiki, time of testing vorkecü teiki, u melou, u kepekhre, u menguko pete hie la mhashüwaya. Uthuo u si mo bakecüko, vo testing time-u ze kesekecü ki, kephrünuomia exam khashü bakecü kemhie kecü ze kesekecü ki, pete hie lashüwaya. Süla, u melou ha kedipuo mhie ba shi, meho menuo ba morosuo, guard chü se ba morosuo. Si mo liro uthuo u ngu rei mo bataya. U melou kekrü bata de uthuo ngu mo bata. Sidi puotei kere dophi vor kesekecü teiki, süko sü hie la pie, uthuo kiriwaya, mu mia kiriwaya. Chazou dieliekevi hieko mia kropuo bu meho ba ciki, mu hieko dze ro tsie melie par bakecü la, a puotei süko nu pu ba motatuo derei, Patso nu uko kepetha thenie bakecüko pete kerü u ra tsoliete. Kepetha puo ba di puo phi kelelie motaya shi, tsünu kelhoumia puo. Zalietuo sü pfücü. Sidi doctor thonu bu methuo puo mehoshü. Sidi puo ze la vo Tuensang nu süshü di vor di, a nie thorta mu a zete ho di ndu kepfhesilie mote. La Nokso nu bakecüko liro, uko teicie 25 nyiu nyilie di, uko kenei pfü Calcutta nu cüte, di cü, dzü kezha nu, dzü vü di uko merhiko rhipie peta se zhü. Kise khonuo ro vo, tsünu ba a tso puo kinumia unie ze di, uko vor tsolie moluo nhie ba. Tezü nu kebako liro, hieko krüde themia, tsüphrü kropuo ze di khotuo zü rhüpie batakecü la, uko batatuo di, hieko khunhie puo uko ze kese motatuo derei, uko hieko ze kesetuo di ba phrete mu, uko Niepuu zapu chüketuo, Christmas ki rei, New Year ki rei, kehou kekrei zhü nu zapu chütuo di, sü uko va kha phre se batakecü la. U nei, u kenei die süko se kezashü. Tsiedo kiya se kesa chükelie se, hakoha ngushü di u neithor. Niepuu bu uko geinu seyie kevi pesiepie uko ba sashü thienyü. Thenu dze keputuo di a votau donu a pethokeshü shie a tsü le si di, thu mo derei a nunu le di, kedipuo pu zhü shi, mu kedipuo pu zhü mo shi, süko le vor di, a tsiedo nu share di, süko sü kerheipie kezaketuoko keza ba. Le ba zhü kekra pu morei vi idi le lata. Mu kropuo liro pu zo morei vi nhie, bakecü kropuo pushü morosuo nhie idi leta sidi, a nunu Niepuu a rüchüzhü mhie di, si ba di tsiedo mha kropuo se vor kezashünyü di se vorzhie. U nou u melou ha nguya mo iba derei ngu rei rüthor. Süsü nieko bu le ba thienyü. Sidi uthuo huohuo rei meho di huohuo si kechülie, mu uthuo rei u si kechülie. Ura ha raka rüla vor uko rüna nu chüziekecü süko sü ngu ba. Puotei rüdi vor liro vor sakecü süsü le. Tsa puo nu u mia mehou u ki rei morosuokecü ba. Kijü puo mare thorte. Thiedzü square feet puo doli 50 paisa idi zekecü si. Tsie liro square feet puo raka 500 sorei pu bakecü si. Derei tsie we square feet nunu zeya mote sikecü rei si late. Sidi kijü puo mare thorte. Shillong nu ki rei re ba. Uko prisa menhu bakecü la. Pete dzie nu vo ba mo derei, uko kijü mako puo ma vithor ba. Cha du se uko kijü pfüthe vorkecü, prisa kemerie cü khashü ba. U kijü siko moko nu vowa di, die sü dienya rei chükecü rei, tei rei ze kese ba. Theja kropuo se kekrülie di keze suo ba si. Hako nu menuo se di u melou mehoshü di, a meda suo ba mo nhie, a yakeviu rübei le mo nhie, a mia yakevi le ba nhie, a Khristamia puo kezhü la a sü thapie mia kieshü morosuo ikecü dojü pfü di, mha süko sü vor u ze kesekecü ki Khrista rhiu bu parlie morosuo. Theza chie zhü vi mo derei a theza puo chie shü di pushütuo. Sekolie puo kinuko mu uko kikru kekrei kropuo Uko kijü kezakecü a si ba. Ukoe kijü vie rhe kraphikecü la kezakecü nu kekreiko ya chü pevishü. Kekreiko u nei di pielie. Kesako kropuo baluo, süko keza la. Keza ketou toushü di nieko thuo nieko nei kedalie sishü. Derei kekreiko rei mo nieko thuo nieko nei kedalie sishü. Di uko rei uko nei kedalie. Süusü kemelhaketuo la a pu ba mo. Derei silie thienyü u kehoumiako bu mha kezakecü teiki silie thienyü. Filippiko 2 verse 3 nu thupie bakecü mhie. Nie thuo nie za zhü kele, mu kuo methuokecü nunu mhapuorei chü hie. Derei nie chü kerünuolie di kekreimia se nie ki vikuo zoliecie. Siro nie kehoupuorei nie thuo nie keneiu rübei leta hie di kekreimia rüli rei rükralie. Kijü sü u khrietho vie. Thiedzü liro prisa baya mo. Gari nuko, kiko, süko sü ba di zecü zeziekecü chüya mo. Derei u kijü mithu süko pie u kinyi chü vor. Süla u themia, u pfucanuokoe kijü khriethor di, kijü sü kechachie batuo mu, u medasuo di phouma suo ho ikecü puya. Süsü die kevi, u phurei pie sü liwa hiecie kecü süsü pu ba. Derei kijü puo mare thor mu, u phu ki rei puo mare mu, ikecü rhiu nunu pu ba. Khristamia la si mo. Kijüu we khunhie puo jütatuo. Uko teiki jüta lho mecie. Derei kijüu ha khunhie puo, nikiu tu pa di kijüu zorei thepezewaketuo. Science we süko si ba. Jütatuo, Ketholeshü nu pu ba zo. Kenguvieko jütatuo. Derei ngukemo, u melou, u ruopfü khapie ukecü, süu we kechachie vie, süu zakuo. Kijüu ki süu zakuo. Temporal thingsko bu eternal thingsko süwa suo. Kemedzüko la a die sikecüko pushütuo. A ciedo siezita zo, derei a rienuo chü di a breakfast chü ba di bavü mehoshü ru pa thepfü di puotie ta. Rükrei a tata morosuote di a dojülie di a kinuko ro gari kekrei puo setatuo di uko rei dojülie di u kekrei di par. A leshü puo khapie za kelhoulie chü morosuo bi di par di a nu se di seta puo ki nu phi. U puorei kici ki tha di a ze kese. A derei ler di tsa hie vor kecü. Mo a ciedo di putuo zü, a tei ba motalie a khunhie puo nu vortuo di shi. Ru puo cü puo vor di a tesüta. Vor di tsa krielie, vor di tsa krielie a khashü peta. A nou mezhieta. Puo dzie zuo di tata tuorei rünu mo. O süsie va puo vo kinu batuo di a vo ba. Di a nu vor zü liro mha puo puo distract sa morosuote di a likhu keselie di kakrie puo chü puo tsüshü ru. Sü pie li puo nei se di tata. Sie a rei a nu rü di nko kehou rhuo la khor. Ukepenuopfü zho ha meho bakecü. Ukepenuopfü ha mesa. mha mesa züko puo ki nunu vor mu puo vie. Mu süko sü pete kekhrie, mia ngumezhiekecü. Nhicu hayo geinu zorei a süsü le ba. Mia khrie, mia ngumezhie, mia nei chünyü kecü hauha, Ukepenuopfü rhiu we u gei tuokecü, kemelomia gei zo shierei süsü par baya. Kekhrie hau tsa puo nunu a khunuo kro puo geinu le di hai bakecü puo le. Ketsa nu khunuoko mu kireiko kekreikecü liro, ketsa nuko khunuo sü vithor cü ba zo, derei u prei thorya. U nei chüshütuo tataya, u ngu mu tataya. U ki za zo u prei di tataya. U mesü di u kenei tsako rei khapie u tsü ba rei rüsü di vor tsü, u ngu rüta lata shi. U kireiko liro, tepie cha tsü ba zo, derei u khashü mbe. Sidi puo va chü ba di, dei za parlie mu cha tsü lalie. Di themia sü mecie thor zü pekuo lalie, penuo lalie. Sidi süko bu krumimia zü. India nu mithu zo zü India population ki kra shie. India, uko ruo kevi nu Indiamia mithu tsü mota, Hindumiako. Uko tsü hulie lhokecü Indiamia kijü nu ba. Khunuo hako ha liro, themia mengu, puo kechü kede ba themia khashü me, puo perei mo zo shierei themia khie nu lhoukecü, khunuo hako themia mengukecü, kekhrie bakecü kemhie, mu kekhrie lieliakecü vi mhie. Süko krolieya, kekreiko ro tsa mia vota zhie, puo yie jüta zhie. Khunuo gei zo shierei sikecü ngu, themia gei we gene kide vikecü khapie u tsüshü shie, u ya chüshü shie. Kemelomia zo shierei, mha vo vü si mo luokecü zo shierei, mia nei chünyü. We u nhicu ki, uko thegu khupfü shiate, u pfünuo khupfü shirei ya simhie, thedzeu. Mu süu sü chükuo phiya. Mu teicie kepra süu chükecü ki, mha se vo mia tsükecü sü u nei thorya. We tsükecüu ki rei se vo mia tsükecüu u nei thorya. Sidi n pezie, nieko la ketheko de di sisü zü rünyü zü u rhie sekecü puo baya. Süu sü u va pevi se mecie a sü le baya. Nhicunuomia zo shierei, u petha mo zo shierei, mia nei chünyükecü, mia bu dzüzie nyükecü, süsü u zie nu tuote. Mia khrieshünyükecü, süko rei u zie nu rei tuo. Derei Ukepenuopfü, kekhrie Kepenuopfü kecü la, Jisu kijü hanu tsur di uko ze bashü, puo la vote, derei puo ruopfü ketsepie uko tsüshü, mu uko süu sü methakecüko, kekhrie u melou nu tuotaya. Mha kehoupuo zo shierei, kekhrie nunu chüta liro, Ukepenuopfü ki nunu kecü lelievi. Laki puo decision kro puo piekecü chülie si mo bata zo shierei, kekhrie nunu chüta zo shie, kekrüta mo. Mia thuo pejo, mia thuo u se kekrü ba zo shie, kekhrie nunu chüta zo shie, Niepuu zieu u gei tuokecü. Niepuu u ki zatie u ya pie thakecü la, kekrütaya mo. Kekhrie nunu mhachükecü u kethe morovi, michie morovi. Uko u melou ha kedipuo mhie ba shi cü siketuo la, mha kro puo ze kesekecü kinu silievi cü, tsa puo kenie a kezashütuo. puo thela shüwatuo sidi. Ura ha Deswali idi Biharimia, UP-mia, ura kam chüzhü ba se. Bill ca pie di tamia huotuoya. Doki puo uko ngushü zorei, uko nei sie di kerüchü, tsiedo liro mobile se phre di, u kinumia ze kerüchü di u nei se baya mecie. Derei, gari puo tuo zhü, balu pfü di vor zhü sie, rhorhei partaya uko, sidi uko bill ca pielie di ta gari huo vota. Mia uko ze mo zo prove taya. Sidi gari nunu uko pfü vo di uko thuo unloadko chü. Sidi mha kra. Themia hakoha u mhi, u rükhru dzü ketho pekru di u va kra chü baya. Raka puo zorei puo mani. Uko hakoha ngukecü ki kedipuo le shi. Ash, uthuo u va kra chü, u ra kra chülie lho di vor, u ra nu mha kralie lho di vor, u ra nu mha krawa zhü sü. U kede, u pese tse di, u raka kerücha ro kepengou chüpie chü, morei u kechü di, raka kenie chüu chüya mo kishi. Khristae sü ngukecü sie puorhi krei zotuo. Hako rei themia, no rei themia. Teiki kedi hako rei vie u ya zo. N ya kecü kemhie di. Sidi le zotuo. Kho ketemiako rei hamhie tuo zhü kropuo mecie. Jisu vorkecü ki mha kesiko kie mo, kenyimiako kie mo, kezhamiako kie mo. Derei vo teisonhie khote di u va kra chü bakecüko kiepie puo sidi chülie. Mathi, Luk nieko liro, leshü shi, Prisai nyi za kecü kropuo te. Derei kekra za te liro, kho ketemia zo. Uko mission board mzü sie ca chülie di se vo, Dusualieko, uko khise mha kra tuo di vo pfhe bakecü ki ca chüpie uko tsüshü puo chü. Ba die di puo tie se uko vo duvü bataya. Uko süsü ze chüchü zhüya. Derei mha krapie u nuonuo theketuo di, u nuopfünuoko tsütuo di, khise ba die di puo tie, ba pengou sü mhatho pfhe di shi bate. Kijü kitsatie nu leshü tuo liro nieko meva i balie vi. Derei Jisu mhi nunu ngu zhü sie u mhi tsü pekruliekevi. Themia kropuo. Hakoha khrieshü zhü. Chakhie, thenupfümiako, u nuonuo duvü, morei, tsato di melelie lhote nhie kecüko rei. Mha se vor di chakhie nu ze baya. Thezho mokecü la, KMCko la ki puo vo di uko vieko rei chü vo di, kelhou rei ba morei, kezarlie morei, zecie zerie di chüwakecü tei nyi. Derei themia kekra hakoha meho ba di u ngumezhieta. Sidi kehoura zokecü we, themia hakoha hua hiecie idi baya. Mu uko sü smart city te zhü. Smart city nu liro hako bakecü mese mo zhü la KMCko chüsuo pe di hako hua lashü. Derei hako rei yalie mo di la vor di si baya. A pastor mo a tuo mote, puo dze puo rükra baya. Laki puo ganya suototo kecü kropuo, khunuo puo tsüta kecü kropuo, ze ba di ki vota kecü kropuo khrülie di kinu se voya shie. No ganya ki zü khrü vorzhie mo di puo kimiapfü khrienuo puo ketso. A derei ngumezhie thor zü la khrülie shi la. Laki puo pete khrülie di voya shie puo. Uko rei sisü vi. Raka 100 200, 400 500 sü pepa rei u si mo zü themia ba phi uko. Süko la chashü vi, u lhi chüshü vi. Duka kezha nu vo ro, 500. Hotel keviko nu vo ro, ka 500 za tsü ro, 200 chü la pie dielieko rei ba lashü. Mu tsopfhü bakecüko liro, rükra 100 ze ro 500 nu tha la. Themia ha u melou krithor. Khrista rhiu bu gei balie di, u melou mehoshü di, u kelhou rüdi phreshü di, theja ngu phrelie thienyü. Puo bu japie peteko tsükelieu chülie. Kepethau n pezie we, Kepenuopfü die kevi, die puo ma kere tsüko se vor di Khrista kehou chie lashü chü pevi lakeshü la n pezie. Tsie Niepuu he keseshüketuo, uko Associate Pastor Kezhaketuo Belho bu sier di puotei selietuo. Puo sier di puotei sekewa sie uko pete keze di ketshe tsali puo chülie, mechü kecha chülie di kehou bu tsikelie chütuo. Kekhrie kepelemiako, puotei kevi hau la Niepuu thezie zhü we. Niepuu he, hau liro uko bu Kepenuopfü rükra tuolieketuo la, Jisu rükra tuolieketuo la, puo thejako rükra tuolieketuo la chüpie uko tsüshü. Mu sürübei zo kemo, Korinthmiako kerieu thuthe 11 khuso 28 nu mehoshü liro, mhatho hauha kejüluo di sewa suokecü uko chatha sashü we. Korinthmiako kerieu thuthe 11 khuso 27 mu 28 nu. Süla kehoupuorei puotou chü mo di Niepuu niekhrüdau tsü morei puo hieu krie ro, puo Niepuu mou mu puo zieu kitsatie jotatuo. Süla kehoupuorei puothuo puo rüli le menuo di niekhrüda süu tsü mu tehie süu kriecie. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo, n theja kevi puo hieko bu pie hieko vie chü laliekevi no cha khrüshüte. N ze keperokecü nu, dietsi diekho kelie hauha rükra kesa laliekevi, mvü kemeti laliekevi, mu chü kesa laliekevi teipuo pie hieko tsüshü we. Puotei hauha la n pezie, hieko ze ba di, hieko chatha, hieko rüguo, hieko khruohishücie, Jisu za nu chaya we. Amen. Kekhrie kepelemiako, Jisu Khrista bu kemezhiekeshü nunu, u bu Ukepenuopfü ze kezevi lakelie chülie. Tsiu puo geinu dietsi diekho kesa puo chükelie hau nu, u kephoumako vakelie. Siro kechachie kerhei siedze nyikelie hau rükra tuolieketuo la, Niepuu he hau khashüte. Niepuu he hau u bu Ukepenuopfü kitsatie mu themia kitsatie kedipuo mhielie morosuo shikecü rükra lalieketuo la thakeshü puo, mu süla mha hau kecü nu we u khakesa pie Ukepenuopfü tsü di, puo kerüsuo, puo die zekecü, kepele mu ruopfü kitsatie tuo sashüketuo, dietsi diekho puo chü morosuo. Niepuu nu u pete siezedzürie phrete, süla kekhrie ngukemezhie, üse huoniehuo khrie rhu, huoniehuo la cha, tsiu huoniehuo kethezie se Niepuu die ze chü balietuo mha hau chü morosuo we. Rünuo mene di, u kejo kemuko, tsiu vajo vamukewa kephoumako phrawa di, Khrista geinu Ukepenuopfü ze dietsi diekho kelie hau khakemesa pie balietuo, ngukemezhie mu kekuo chalie morosuo. Khrista la vor u zelie kemochie, zha süchie, puo ki rübei u kepele se balie di puo kehou thekerorie, tsiu puo zhapu chü balietuo, puo kerükratsa hau tsütuo. Liethomiako, pastormiako, deaconmiako, nieko pezie rei, sier di uko kere mhatho hanu kepekrocie di kieshüya. Niepuu u chathakeshü die huo rükra sashünyü. Süsie puotei tso vorlie tse puoe pethakelieko ze mhatsütuo di kebalie. Sidi puo sie uko ki, A kemezhie keta mhodzü nieko ze tsiekevo nyi, hau nyinyütho vor zo. Kekreilamonyü a nieko ki putoushütuo, Ukepenuopfü kedi nu süu chütsi vorlie kemochie, a mhakipuorei nieko ze hau tsülalie lhoketa la, sita. Süsie puo tehieu chüpielie di kethezie khashülie di sie, Nieko hau pielie di kezakreiliecie, kekreilamonyü a nieko ki putoushütuo, Ukepenuopfü kedi vorlie kemochie, tsieyawi nu a nieko ze khubezu hau kriesalie lhoketa la, sishü. Süsie puo niekhrüdau chüpielie, sidi kethezie khashü, tsiu süu bichielie di khapie uko tsü di sie, Hauha nieko la khakeshü a mou zo, nieko a rükra tuolieketuo la hau chücie, sishü. Süsütuoi uko mhatsükelie sie, puo tehieu rei chüpielie di sie, Tehie hauha rei nieko la nu pekrukeshü a zieu, di tsi diekhokelie kesau zo we. Kecha chülietuo. Kekhrie kemesa Niepuu, n liethomiako mhathochie hauha la kereshütuo, n zhapu shüshütuo di sier thaliete. N nuonuoko, n kepelemiako mhatho hau nu kepekrotuo di u pepi u dodzü se thate we. Hieko rüguolie, hieko chathalie, miapuorei bu nu kethera di n ze kepekrowa hi, miapuorei bu nu thenu tsi mo di nu mhatho hau nu kepekrowa hi, hieko rüguo, hieko chathashücie, Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Uko si phre bayakezha kemhie di dzülu pfükeliemia rübei hanu kepekrolie kevi zo, mu dzülu pfülieta rei u za ciki chazou batakecümia hanu kepekrolie retatuo, sikecü la hauha le menuo di nu uko kepekrocie kecü se di pete pesi lashü ho. Deacon thenuko bu niekhrüdau pielie, thepfuko bu tehieu pielie ivotuo. Nieko pezie phrelie vi. Pu tsolie mo thate, niekhrüdau mu tehieu pieliro, kepfhe ba di uko keze kemetha tsü mu krietuo we. Nie khrüdau mu tehieu pielieta ro, nie ba nu Niepuu ze kerüchüliecie. Hanu mia huo ngu tsolie mo ba ro nie pezie nie dzie hashü di u liethomiako bu se vor nie tsüshücie. Nie khrüda ngulie mo zo ho ba me, nie pezie nie dzie hashü pekhro nu kebako. Tehieu ngulie kemo ho ba me? Va puo sa thelau, mia huo nie khrüda tehieu ngulie mo ba ro nie dzie hashü rei vi ho. Hauha teigei nu keker niekhrüdau zo, lipie tsüliecie, hauha a mo zo. Teihie hauha rei dieko la nu krukepar a zieu la, dietsi diekhokelie thezho kesau zo we, nieko hau krie phrecie, tsü mu krielie rei vite. Kecha chülietuo we. Kekhrie kemesa Niepuu, puotei hau nu n nuonuoko n ze dietsi diekhokelie mu kemeti lakelie la kethezie pie n tsüya. Mia huo chüzo chürhe tuokecüko se di Niepuu n phi nu vor me, no uko kejo va pie u tsücie. Mia huo chü kehie salietuo di u pepi kesa pie n tsü me, sümia khruoshü di u bu nu n zhapu nu tuo kehiekelie chücie. Kekhrie Niepuu, n nuo Jisu Khrista, hieko kephouma la siashü mu rheilakeshü nu, hieko bu hieko ya nyikelie la kethezie pie n tsü. Theja hauha rükra kesa laliekevi puotei kezha hau kese pie hie ketsü la n pezie. Kekhrie Niepuu, kekrothokelie pete bu nu, Niepuu n ze kepenuo kuolieketuo, n zhapu nu tuo kehie kuolieketuo, no cha khrüshücie. Kekhrie Niepuu, siro hie kezemia huo, tsiedo vor kepekro tsolie mote me, tsiedo hanu kepekrolie rete me, no sümia rüchüshü di u bu nu n pfhülieketuo, n zhapu nu lhoulieketuo, n theja pie u vie chülieketuo, u rüchü, u chatha, u khruohishücie. Hieko kelhou pie n dzie nu shü, hie mhatho mhachü pete pie n dzie nu shü, kethezie pie n tsü di a Niepuu, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Kenuo mia huo, se kitiekinu vo di u kekhriemia huo tsünyü liro, pielie rei vi huo kecü se kepesishü we. Tsali krütanie bu la sier tsali nu uko tala shütuo. Niepuu henu, Niepuu ze kepekrolie. Tsali thupie kebau chüla di, teigei vor Niepuu ze kechachie puo ze hie di u nei tuo laketuo hau se, Niepuu thezie latuo keko. Tsali khu 248. Ngulie chie tha lo ba. Niepuu kekhrie puo keli kepuo ngukemezhie puo cie, teigei puo balie kelho nu puo u la kese pie ba. Mhatho pie nie pelekeshü nu sier di haki nu Kepenuopfü zhapu chükeshü pete pezie, mu ler nie ba nu ba di kere Kepenuopfü zhapu chükeshüko rei pete pezie we kecü se di nieko pesishüya. Thela nu uko pete keze di mechü kecha chütuo. Mechü kecha kechü teiu nu, tsiedo Niepuu kiu nu u rüchüshü shikecü sü se di, Niepuu thezielie, Niepuu kiu mezhie melolie sidi, keze mechü kecha chülie di kehou bu tsikelie chütuo we. Puotei se ler vite. Kekhrie n chükepfü kemesa Niepuu, pezie n tsheya, n zapu zapuzayie thetse thehou pfükelie chülie. Tsiedo teiso kesa, bavüdo kesa puo pie hieko tsüshü, hieko bu ler di mha puorhi kekreikecü nunu keze di n zhapu chükelie la kethezie pie n tsüya. Kechachie rheisituoyakezha hieko Kepenuopfü, bavüdo kevi hau la, teiso kesa hau la kethezie pie n tsüya. Hieko vor di n rüsuokecü nu Niepuu n ketho kerhei die ketshe tsali, Niepuu se di huoniehuo chü kethepfulie, hako geinu theja ngulie di, Niepuu hieko kekho ketse se di cha hie thetse ra votatuo Niepuu. Zhadu do puo hieko mhatho mhachü kekrei zhü chütuo du mu Niepuu hieko tsiedo vor di n geinu kekuo ngukelie hau hieko bu se di cha hieko tse nu Niepuu n zhapu chütuoliekevi kekuo theja pie hieko mia puo tsüshücie. Tuo kekho ketse keta mhodzü n kekhrie jü bu pete ze bakelie chücie di kelakelie Niepuu Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen.